su sırasam, süt берген, айран берген, қартайып қалыпсың ау қайран жеңгем. Қарғаның валетінде едірейіп қасыңа мынау біреу қайдан келген? Апырай, суық еді сұрқын еден, адамға қарайды ғой сырты менен. Жол көрсеткіш сақшының таяғындай қимылыңды бағып тұр мұрты менен. Жеңешау, есіңде ме біздің ағай? Сыйласып отырар ек біз құдадай. Қанды балақ соғысты қарғысатсын қайран жеңгем шырқыңды бұзды қалай. Күлкің қайда, күмістей сыңғырлаған, жүзің неге ымырттай тұмжыраған, бұғалыққа тұрмайтын асау едің сені келіп, телеген кім мынаған? Өзің болсаң, тым ағат ойлағансың, бақыт емес басыңа қайғалғансың, жан едің ғой жаныңның талғамы бар, қара мұртқа қалайша байланғансың. Ел жұртың қараушы еді мақтан етіп, киева баяғыңа саптам етік, талайларды кетушең аттап өтіп, талайларды жүрушең таптап кетіп. Қартайып қалыпсың ау қайран жеңгем, қайға мойымаушы ең қайдан келген, сағынып жүрсің бәлде қадірлім ай, баяғы жастығыңды майдан өлген.